Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Number one, All Rohingya Subscribe Group or bái, añí bekkúnor torfóttu salam. Yián de asé ehón Mondur hóbor iri, Hábar Bilor hóbor, Hábar Bilore maribálla buliyaré Mog ókkol ehón bekkún Fóhalir mazé dol óiye diriya, Fóhalir mazé dol óiye, foila 300 foijjonto accíl bóle, Fóhalir mazé dol óiye diriya, yá de asé 2000 foijjonto, híyar mazé dol óiye bóle, ere giyaré maribálla. Tana zogoré maribálla ari, Fóhalir mazé de asé sekkán boiccí diriya. Te yián óilde ehón Mondur hóbor, hítara etukkúre náki mari diyé hoó zaniya. Mari dile dit fare, hítara beci dol óiye hoó, mari dile ottún bele niki hámela no goríbo né hítarare. Te yián óilde Mondur breaking news, ottún hítara hon zagar mazé dol óiye, Meipungor mazé uddá asé ba Meipungor mazé uddá asé. Mog ókkol dol óiye de iín. Toi hóbor ló bái ain, ere kiyólla bólla, atara fattar mazé de asé, bout añára Rohingyar gór ókkol tákibo. Assalamu alaikum.